Un, deux. Un, deux. Un, deux. Un, deux, c'est bon. Après, c'est les aigus et les graves que vous allez jouer. Ihi, akka wen-d-nniɣ zgelli-nneɣ, lliɣ ttaruɣ, u daɣen cennuɣ, akka wen-d-nniɣ zgelli-nneɣ, yella même uḍebsi d-wwiɣ yid-i, kan ur t-id-sekneɣ ara, yeffeɣ-d en 2009. Ad wen-d-cnuɣ snat tezlatin kan i lbaraka n lɛid n wass-agi. Imi yella gma-tneɣ Ɛli, ad t-iḥrez Rebbi akken qqaren, ad aɣ-d-igerrez tagnit n wass-agi. Snat tezlatin, tamezwarut, bon, c'est un peu les uguren n tmetti di tmurt-nneɣ, bien sûr, Mazɣa, tmurt n Lezzayer. Abeɛda ayen iḍerrun di tmurt n Leqbayel, ur ilaq ara nettu ad d-nesmekti ayen iḍerrun, ur ilaq ara neɣfel. Tis snat, tizlit tis snat, d tizlit ɣef Yennayer. Ɣef Yennayer, imi ass-agi d Yennayer, ilaq ad nexdem fell-as akkagi kra yeɛnan Yennayer. Awi iḥeṣlen deg uɛdur. Arwni qazdi tlufa. Ass-nni tḍewrem aɛrur. Yekkes-it buknen tnafa. S ujewwaq d nnefs iččur. S ujewwaq d nnefs iččur. Ay ruḥ tejbed s uqendur. Anda yella uɛeṭṭar izur. Anda yella uɛeṭṭar izur. Yeddem irden tazert azemmur, yeddem irden tazert azemmur, yeǧǧa-yaɣ-d lǧawi d lebxur, d udlis n tmurt. S ujewwaq d nnefs iččur. Ḍerbet jida-d s uqendur. Anda i uɛeṭṭar izuṛ, yegdel azemmur. Anda i uɛeṭṭar izuṛ, yegdel azemmur. Yeǧǧa-yaɣ lǧawi d lbabuṛ. Yeǧǧa-yaɣ lǧawi d lbabuṛ. Yeǧǧa-yaɣ lǧawi d lbabuṛ, d udlis n tmucuha. Yeǧǧa-yaɣ lǧawi d lbabuṛ, d udlis n tmucuha. Ulac ur d-nnin ansi d-tekka. Ddunit tegmat ulac ur d-nnin ansi d-tekka. Zerreɛ leclim s leclac, ttlumun mi ulac lɣella. Zerreɛ leclim s leclac, ttlumun mi ulac lɣella. Sqeḍɛen ccer i uqbac. Smesden tuɣmas i tkerrac. Sqeḍɛen ccer i uqbac. Smesden tuɣmas i tkerrac. Tmerteg-d times deg uḥbac. Sserɣet izedwan n uqmac. Smerteg-d times deg uḥbac. Sserɣet izedwan n uqmac. Zeddu igmaḍ am reccac. Ẓeṭṭ lekdeb am reccac. Ẓeṭṭ lekdeb am reccac, tterran-t d ẓẓur di tilla. Ẓeṭṭ lekdeb am reccac, tterran-t d ẓẓur di tilla. Adrar n tuddar, tguni di lḥukuma. Ddem deɛwessu n udrar, win i wen-igan lqima. Ddem agraw n tuddar, s lkum-it lḥukuma. Ddem adrar n tuddar, s lkum-it lḥukuma. Leɛrur-ik ččuren nnar. Zhan s ccnawi d wurar. Leɛrur-ik ččuren nnar. Zhan s ccnawi d wurar. Baṭel d agellid yufrar. Unzen-as yimesdurar. Lbaṭel d agellid yufrar. Unzen-as yimesdurar. Yekker deg udrum d ukabar. Yekker deg udrum d ukabar. Yekker deg udrum d ukabar. Cexren s lḥir i tlufa. Yekker deg udrum d ukabar. Cexren s lḥir i tlufa. Yeɛjeb-awen kra? Ma d asefru-agi ɣef Yennayer, xedmeɣ-as akka aẓawan, ssuliɣ-as aẓawan. Ad wen-t-id-awiɣ akka d asefru tazwara. Ihi wagi ɣef Yennayer. Iqqar: Tawwurt n useggas, deg-s ad nger. D asfel zlut-as, d amenzu n Yennayer. S lxir sfallet-as, anmen-as i nnger. Imensi get-as, ad yemɣi yiger. Imensi get-as, ad yemɣi yiger. Xas nedder-it yegres s rrjuj d lefjuj. Rrjuj d lefjuj d lberq d rɛud. Maca lberq d rɛud s taɛrabt, rrjuj d lefjuj s teqbaylit. Xas nedder-it yegres s rrjuj d lefjuj. Yessared igumes s wedfel ifuj. Igenni-s ad yers, ad ldin lebruj. Agellid ad yels i yesɛa ugerruj. D aggur n ugellid n igenni d wakal. Iɣallen d lqid d ddkir d wuzzal. Tafaska-s d lɛid, adrum yettnawal. S useggas ajdid d lɣella i yuklal. Iḍ-is amenzu d wass-is amaynut. Ad ikfu uɣunzu deg urgaz d temɣart d uqcic d tmeṭṭut. Axxam ad yezhu, tettewway teccuyt. Asfel ad t-nezlu, d lfal i tefsut. Tawwurt n useggas deg-s ad nger, asfel zlut-as d amenzu n Yennayer, asfel zlut-as d amenzu n Yennayer, s lxir sfallet-as, anmen-as i nnger, imensi get-as ad yemɣi yiger, s lxir sfallet-as, anmen-as i nnger, imensi get-as ad yemɣi yiger. Xas nedder-it yegres s rrjuj d lefjuj, xas nedder-it yegres s rrjuj d lefjuj, yessared igumes s wedfel ifuj, yessared igumes s wedfel ifuj, igenni-s ad yers, ad ldin lebruj, agellid ad yers, i yesɛa ugerruj, igenni-s ad yers, ad ldin lebruj, agellid ad yers, i yesɛa ugerruj. Aggur n ugellid n igenni d wakal, aggur n ugellid n igenni d wakal, iɣallen d lqid d ddkir d wuzzal, iɣallen d lqid d ddkir d wuzzal, tafaska-s d lɛid, adrum yettnawal, s useggas ajdid d lɣella i yuklal, tafaska-s d lɛid, adrum yettnawal, s useggas ajdid d lɣella i yuklal. Iḍ-is amenzu, wass-is amaynut, iḍ-is amenzu, wass-is amaynut, ad yekfu uɣunzu wergaz d tmeṭṭut, ad yekfu uɣunzu wergaz d tmeṭṭut, axxam ad yezhu, tettewwi teccuyt, asfel ad t-nezlu, d lfal